Everything is ready. အားလုံးအဆင်သင့်ပါ Everything is ready. Where's my shirt? ကျွန်တော်ချက်အင်ဂျီဘယ်မှာလဲ Where's my shirt? Sorry, we don't have any. တောင်းပန်တယ်ကျွန်တော်တို့မှာဘာမှမရှိဘူး Sorry, we don't have any. Sorry to bother you. မင်းကိုနှောက်ချက်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ် Sorry to bother you. That's right. အဲ့ဒါမှန်ကန်တယ် That's right. I'm very busy. ကျွန်တော်အလုပ်အရမ်းများနေတယ် I'm very busy. I made a mistake. ကျွန်တော်အမှားတစ်ခုလုပ်မိခဲ့တယ် I made a mistake. It's mine. အဲ့ဒါကျွန်တော်ဟာ It's mine. Where do you work? မင်းဘယ်မှာအလုပ်လုပ်လဲ Where do you work? It's over there. အဲ့ဒါဟိုးမှာလေ It's over there. They're waiting for us. သူတို့ကျွန်တော်တို့ကိုစောင့်နေကြတယ် They're waiting for us. I have a cold. ကျွန်တော်အေးမိနေတယ် I have a cold. Which is better? ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲ Which is better? Where is she from? သူမဘယ်ကလဲ Where is she from? It's too late. အဲ့ဒါအရန်နောက်ကျတယ် It's too late. That's not fair. အဲ့ဒါမတရားဘူး That's not fair. Really? တကယ်လား Really? Thank you very much. ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you very much. I agree. ကျွန်တော်သဘောတူတယ် I agree. See you later. မင်းနဲ့နောက်မှတွေ့မယ် See you later. Which is the best? ဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးလဲ Which is the best? Isn't it? အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးလား Isn't it? For how many nights? ဘယ်နှညအတွက်လဲ For how many nights? Forget it. အဲ့ဒါကိုမေးလိုက်ပါ Forget it. He's a very good student. သူကအရန်ကောင်းတဲ့ကျောင်းသားတစ်ယောက်ဖြစ်တယ် He's a very good student. I have money. ကျွန်တော်မှာငွေရှိတယ် I have money. See you tomorrow. မနက်ဖြန်တွေ့မယ် See you tomorrow. See you tonight. ဒီညတွေ့မယ် See you tonight. I have a headache. ကျွန်တော်ခေါင်းကိုက်တယ် I have a headache. Hurry up. မြန်မြန်လုပ်ပါ Hurry up. I don't want it. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုမလိုချင်ဘူး I don't want it. I don't want to bother you. ကျွန်တော်မင်းကိုမနှောက်ယှက်ချင်ဘူး I don't want to bother you. He's an engineer. သူကအင်ဂျင်နီယာတစ်ယောက်ဖြစ်တယ် He's an engineer.